Sinevali apha. Nasi BCT TV. Iyona. Iligalina. Yafikile bench lapha kanjani abadala. Mna ndinguwelile kaTyabule ifani. Ndingumhlali kula magalo kaNondula nam. Ndingu-chairperson ke okwethutyana wale komiti ekhoyo apha. Okay. Yakwa housing esoloko ihambela lo mcimbi udibe nezindlu zakwaNondula. UNondula adakhela. Khulwa, I hope awuyivanga kakubi xa sithi uBCM TV ufuna uthetha nabahlali because sometimes kuthiwe sisitepa ebhawu mhlawumbe sinyathele ezikonsini zabanye abantu. I hope uba nisithathe as it is as sifuna ukuva just generally. So ikomiti ive kanjani xa sithi sicela le meeting? No kasibone ngxaki kanti ngicela meeting because ke nicele meeting yini sinifuna ukuva kwicala abahlali because ke sekuchiwo ngapha ya kwelinye icala into ba asifuni kwakhela. So inelungelo zova ibahlali into babona bathini kule nto enzela ba uluvu inatsika yenu into istory eninaso sibambeke macala amabini ningevi istory icala eli1. So I think Mkhulwa, with those words masesiqala straight ngenxa yoba ikhona indawo esileqa kuzo manifumana abahlali kwalapha. I think i-housing manigqibele ngayo ikomiti lena emveni uba kulandile make siqala abahlali sibave befreely bethetha uba kwenzeka ntoni na. Enkosi Mkhulu. Khona umhlali ozokwazi usiqalela naku sisi. Ke molweni bahlali ngithetha noSiniswa balapha kwahlala lapha kaNondula wafika ngo1992 apha kaNondula. Sineminyaka usisela u1992 zoba ngoku sinengxaki sifuna izindlu thina asiyiva kakuhleleni uba kuthi asifuna ukwakhela abantwana bethu sibazalela abantwana bethu baseziyunivesithi. Oko sasifuna izindlu kurhulumente ayikho liba sithi asifuna izindlu sifuna izindlu. Nam ndinenwele ezibini apha ehloko ngoku ndizawungcwatyela apha kaNondula apha edakeni negative. Sisi wam, i-conditions zakaNondulo kuthiwa xa kubhubhe umuntu kwelicala nixwa ibhokisi ngenxa yabakwazi ungena apha. Imeko enihlala phantsi kwazo yilena yenza uba singayi-understandi xa kuthiwa siyayi-understand indaba uba kuthiwe according information esiyifumeneyo ethi apha ingathi nina niba yi-600 apha bathi bona bangakwazi kulo mhlaba unguNondula. UNondula kulo mhlaba ulapha ngaphesheya kupha amagali nalapha ebheki ne uyotsho ngapha bangakha izindlu ezi-RDP houses ezi-130 something ne and now kuthiwa ke ngoku kubekho abanye abathi mazakhiwe. Kukho abantu abathi xa zakhiwa ezindlu azizokwazi ukwakhiwa nilapha. Abanye bathi mangayiwa kwakulo mabhangalo mangahanjwa. I-question ilena uba le information wena abahlali yayiva contradictayo uba kwindawo esidla ngoya kuyo xa kwakhiwe endaweni badla ngokumuva abahlali babeka kwenye indawo mhlawumbi bahlale kwalapha bathi abanye abafuni uhlala kwalapha kufutshane but awukwazi kwakhiwa kule ndawo. Now i-question yalapha kwenzeka ntoni kaNondula? Ukhona umuntu ononcacisela sisibheluza kudala wayihamba le ndlela. Kwenzeka ntoni kaNondula? Yintoni le ibangele uba ningafuni usuka ningafuni yonke izinto ezithiwa nizifuna uzenza? Emolweni BCM TV. Yes siswa. Ndingubheluza kaLuwe. Ndingumhlali walapha kaNondula. Apha sifike ngo1992. Kula 1992 kwalile phaa ngo97 kwayinyulwa umama uDika. Ikhawusela zalapha zi8. Yeye8 le uceba ukhoyo. Ngowe8 lo ceba sinayo. Mase sibheluza. Ndiyayithanda le information and I think wawunikile kwa before nam ndiyayazi. I-question endiyibuzayo ngoku yoba i-project imali ikhona iphaka amasipala kufuneka uzokwakhelwa yintoni exakileyo for uba kwakhiwe ngoku? Imali ikhona. Kudala ikhona imali. Zange siyive kuthiwa iyahamba. Since 2019. Siyayothuka izolo thina xa kuthiwa imali iyahamba yakaNondula. Sasive imali ihambayo. Sikufuna ukwakhela. Into singavani ngayo noceba. Into bana 2022 uthe gqi nento yamabhanga lo thina silinde izindlu. Asavana ke ngoku kula mabhanga. Ngoba lo sina 34 years sihleli apha. Xa sawuphinda ngosiphume apha sibheke emabhanga lethu sikhwelela isite ezilapha ngaphakathi ezi138.
thina ngokufuneka sihambe sibheke emabhangaleni and xa sibuza kuyo uba sawuhlala thini nini kula mabhangala ufuna usisa kuyo uthi nguThixo yazi. Saqomba ke ngoku hayi siyabhideka kha kube kudala kwafika iofficial umama uNyameka wakwa project manager naye simbuze uba sawuhlala ixesha engakanani kula mabhangala nithi masiye ku uthe naye akazoxoka akayazi. Saqonda hayi ke ngosiphelelwa ngamandla ke ngoku asikwazi ukuya mabhangaleni tu sesine 34 years sihleli apha. Make siswami mhlawumbe ndimo engaunderstand yona 138 houses azokwenziwa apha nina neba ngapi i-households ezilapha si 471 470 something 33 now bathini ngabanye ke ngoba beshekile phaya ikhona ilandi impendulo yaba abantu abashekileyo if kwakhelwe aba bantu bayi 138 then abanye kuthiwa abazothwana singaba thina sizayohlala emabhangaleni kungaziwa ibasa ukakhelwa nini la 333 yile izayohlala emabhangaleni ingayazi uba kuyawakhiwa nini. Amabhangalo ayi 333 ngathi less la kwalawa phamos andiyazi uba maninzi amabhangalo ayi 333 for abantu accommodate abantu abayi 333 azokwakhiwa phi azokwakhiwa amabhangalo. Uthe uceba azawuqala ayothinga kwayako ahamba ayotshayisa ke kuloo ndawo kojiji. I think niyayiva ilanti umbuzo wami bahlali ne 138 ne300 efuneka emabhangalweni. Now the 300 ithi mangabe sakwakhiwa if but lo mhlaba lona niyavuma nani oba unga only uaccommodate in abantu mhlambe half of nina. So ibanjwe ileyo into iproject oba ngakhiwa because kuthi ibanjwe apho ngenxa yoba kukho abangafuni uhamba nabo. Ngibambi ngeke siswamka ufuna uncedisa amasenike umama lonza buyela kuwo molweni bahlali ukoleka wena bhuti wami lethethwa ngusisi noMabhelo eyona nto engasivanisiyo nomasipala uthi umasipala uza kwakhe izindlu apha asisuse thina ayosibeka emabhangaleni. Yes Ezi zindlu ziyi-100 zizawuhlala amaxhekwazi nabantwana abashiywa ngabazali bebancinci. Into esixabanisayo nomasipala yinto kokubana ke ngoku uthi usithatha apha usisa emabhangaleni xa sibuza uba for ixesha elingakanani uthi kwazi ubawo. Yiloo nto qha ebanguba ibe kanti siyalwa nomasipala ngokuba sithi asifuni ukwakhelwa. Into esingayifuniyo kuthathwa apha siyolahlwa emabhangaleni anawe uba sawususwa xana kutheni na. So if ndibamba kakuhle nina aninangxaki yosuka apha as long as nizoxelela uba nohlala ixesha sizawuhlala emabhangaleni inyanga ezithandathu sakhelwe endaweni ethile. Ugqibela kwethu kwakuthiwa into esishotayo apha imali ikona yonke into esingenayo ngumhlaba. Kulo mhlaba ke ngokulusihlisa usenyusa usibangela iba sibe kanti sinazo indawo ezithi sibhetele sihlale apha. So ingxaki umasipala akaniki time frame uba nohlala ixesha elingakanani emabhangaleni. Aba bantu bangazofitha apha. Yes. Okay mkhulu wafuna uncedisa. Ndifuna uncedisa mna kwinto ethi apha akho kwa time frame siyifunayo nomasipala because ukusukela ngo1992 sazazi bakwaNondula soze sihlale sonke apha sakhelwe izindlu kule ndawo kungakhelwa nesinye isquatter camp apho isquatter camp zikhoyo ezazikhona ikomiti ngaphambi kwethu zazihamba zifuna umhlaba uba basakhelwe esikunondula yamane le mihlaba identify even lowa uphaya eEureka nalo ulapho ngakhe izindlu apha eChicken Farm umhlaba wafama kwakhelwe thina kuwo lowo eUnit B kwa 18 kwakufamba kungene thina phaya ngokutsho kamasipala ngoko kwathiwa umhlaba wethu no umhlaba sizawufumana umhlaba then ngoxa besithi siyakhelwa ngokubathi gqi sebesithi ngokustrategy abanaso umhlaba abanawo so xa bethi ke ngoku umntakwethu umhlaba abanawo it means iya kulanto ithi sawuhlala kude kubuye uyesu kulo mabhangalo so sitheke kubo thina asifuni kwabhangalo elo into esiyifuna sifuna umuntu kaNondula aphume nesitshixo sakhe ayongena endlini yakhe asifuni umuntu uzawuphuma apha ayebhangalweni ngoba siyabazi bumenemene bukamasipala waseBuffalo City uba zange waba nayo inyani ukusukela ngo1992 abo kuzothi gango akwabikho nyani kuba kuwe bathi imali yethu yajika iyawubijika ngenxa yabo because sihambile kude kwathiwa kwenye game siye phala abango 2022 na 2021 2022
siye kuMr Ncoyi ofisini kaMr Ncoyi 2021 ngikhumbula kakuhle siye pha uMr Ncoyi uthi kuthi kwanondula imba kuba ningahambi napha kuthiwa nithi nifuna ukwakhelwa ndayeninye yoma nayo uzane into ahambe iva akathethi ngento ayifumana kuthi apha samxelela into yoba no ayikho into enjalo thina into esiyifuna thina kuba sakhelwe sazazi kokuqala into yoba soye sonele sonke kulaa ndawo sayazi bakhona bazawushiya kwanondula bakhona efuna bakhelwe kwenye indawo wathi ke yena ke okay wasibonisa nemali yethu uba nansi imali yenu kwathini kwathi imali yenu enizawakhelwa ngayo into efuneka yenzekile ngoku inye mna Mr Ncoyi ifuneka ndihambe ndiyonifunela umhlaba nina meanwhile hambani kwenza ilist ye-beneficiaries zabantu bazawuhlala kwanondula hoping that ke Mr Ncoyi uthi ngeli xesha nilungise ezo list ze-beneficiaries mna ndibhizi ukufuna lo mhlaba ndiyawudevelopa ndiyawakha so that sithi xa sifika kulo mhlaba sithathe abantu sibafake ezindlini zabo kushiyeke abantu bayi-138 apha sizabakhela kule ndawo ngokuthi gqi i-ID yamabhangala le sebeyicakisile ke okholigi bam bathi kuthiwa sawuhlala kude kube uyesu umasipala uthi umhlaba awukho eBuffalo City khawuntxele ngokasawumkathi napha sisuke siyohlala emakhalibhothini abangena uhlala bona kuwo kuqala amakhalibhothi bathi maseyohlala kuwo ingaba ke ngoku iphi inceba okanye luphi uvelwano lwabo kulonto okanye iphi into encedisana nathi kulonto xa sizawushiya lamagali wethu ke ewevuze nje ngothi bavuza ngalo nathi sidikiwe ngawo kodwa ukushiya igali yohlala ekhalibhothini ke nguye wesinto ke nguye ikhalibhothi elizaba ku2 rooms ozawulihlala mhlambe after 3 months kuthiwa lirhobhokilwa mhlambe linengxaki elinayo ibhangalo elo abekho besoyiswa ngalakhoyo apha eJiji because la wasemabhangalo aseJiji ayaboyisa abakwazi ukwalungisa bona kuqala bebalekile befuna kweza ndawo ezinjengeziya thina ke ngosiye kulonto injalo manike omnye umhlali into Khandiphe tata. Makhulu. Tata, ikhona indawo abahlala abayishiyayo. Ngifuna ukuya straight ngqo kuyo. Apha sinentlanganiso kule ndawo sikuyo ngoku. Uthi utata osiphetheyo. Uthi kuthi xa ethetha ngalento yalamabhangala indenza kushukuma umzimba. Uthi umhlaba ubolekile nase lento bashiyayo lo mhlaba azawubeka kuwo amabhangala ubolekile kulo muntu awuboleke kuye wayesitsho apha kwelibala esitsho kwelibala nje tata wathi emveni koba lo mhlaba ebolekile uzawabeka ke ngokulamabhangala thina ke ngoku sivume ukuba sibekelwe lamabhangala kulo mhlaba ubolekiweyo afike yena umuntu womhlaba emveni kwenyanga ezimbini kubekwe lamabhangala athi bantu ndini ndifuna umhlaba wami sizawuphuma tata xana lento uyicinga nawe sizawubheka phi xana ke ngoku sizawuthatha lamabhangala sivume lamabhangala bawafunayo bona sizawubheka phi tata okwesibini tata ndinguyelo ndingumama mna owayethetha phaya rent office ndithetha nabantu baphaya town kwamasipala ndibaxelela ukuthi mna ndafika tata apha kwanondula ndineminyaka eyi-30 ndisuke ekhaya ko-Forums ndine-30 years namhlanje ndileqa i-70 ndihleli apha kule ndawo kufuneka tata sisithethe sithini and okwesibini abahlali into abayilibalayo xa sithetha naye utata lo uba ngcangangcanga ngumsindo uba nomsindo xa sithethayo sithethe sibhekise phi tata sidiniwe kuhlala apha kubuhlungu ukuhlala egalini tata wam sekugula umuntu afakwe engubeni awezwe umfula ithini into tata wam ithini mama I think eyona into izosibeka apha nathi oba i-conditions zenu kulamagali azikho right at all and now asi-understand xa kuthiwa anifuni ukwakhela and now ke ngoku bekukho izinto bebikhe yavela ku-social media apha bekusitsho abanye kwalapha kuni besithi asifuni mabhangala asifuni bekho kwathethwa nangezindlu ezinyukileyo
asifuni upstairs yayintoni yesithathu i-3,501 i-3 let's touch base on that. Okay, apha sizelelwe apha abanye bethu sakhulela lapha sizalwa ngabazali bethu abaswelekela kwalapha okoko babejonge ezi zinto. So ke ngoku xa ndizathi mandiyokitsa ndifumane mhlawumbi lo 6 months yam and then le 6 months yam imbhatala mhlawumbi 3,550 mhlawumbi masithi because awuqualifyi ngoku all of a sudden xa kuza kwakhela unondula awuqualifyi usomkela i-3,501. It doesn't matter if uhlala nabantu abangomkeliyo mhlawumbi kwabona abantu bakokwenu awubhuti bakho bathena bangakamkela igrant baxhomekeke kuwe. That doesn't matter when as long as inguwe obhaliweyo endlini womkela loo mali you don't qualify. Here's the question now. Councillor, nani bantu bakwaBuffalo abantu bakwamasipala bebefikile. Okay, ndayiva lento ayithethayo. So ke ngoku masithi kuyakhiwa ezi zindlu abaqualifyanga aba ogqiba zigqitywe ezi zindlu bakhutshiwe bona basiwe kuloo ndawo bazahlaliswa kuyo nayo kungakho surety uba kuzanzeka ntoni ngawo because ngababhangane of which ke umhlaba uzawube ebolekiwe and then xa ugqitywa ubolikwa umhlaba uzathini. Iphela ijob yam ebendiyomkelela laa mali ithini into yam ke ngoku as i-citizen yalapha eSouth Africa evotayo. sisi wam ayenzi sense njengoba uyithetha kum. Enkosi bhuti wam. Nam ndisacinga uba urhulumente uyakwazi ukuthengela if awuphangeli if uyaphangela wamkela imali ethile ayohambe yokuthengela uforum phaa. Yeah, understand. It doesn't really. I know 3,500 eMolandikeni. Yeah, understand. Zitshintshwa kwamasipala azisenziwa alahlobo idakawa bekwakhelwa ifamily yonke edakawa umase wabayi5 endlini yakhelwa yonke la 5 apha kwanondula ayolofesadi njengoba silinde i35 years ngoku awakhelwa une 3,501 oyomkelayo. So it's one of ezinye izinto ezilapha kule package eyenza uba abantu bakanondulo babe restless xa bedibana nomasipala. Kuthiwa nigxothe ii-officials. Ayikho loo nalapho bayithetha rongo xa bethi sigxothe ii-officials. Abantu abezile apha besithi bazosiverifya azange siyazi babeze kuthi abantu na but seva sisilapha sizoverifya saxa kuba ke kuqala ka siverifya kaloku fanele uba uverifywa under ezi conditions kumhlaba ukhona uverifyele into uba xa kugqitywa yonke le process yabazawuyenza kwazi uba ngoba nabaqualifyayo xa uphuma apho uphuma ubhekaphi not ngebhangala but yena nto iyenza uba singavani nabo abantu babeze apho yeyoba nabo babengazazi babeze kweliphi icala because apha kuward 42 kuward 12 babengazazi nabo babeze kweliphi icala apha bafike babhidana nento nabo xa sibaxela into uba no guys anikwazi uvela into nizoseverify apha singakange uqale official zize kuthi sichazele into yoba siverifya xa bekuqale phi sindawoni ngoku sesitheni siyaverify nje ngosindawoni because apha sifune umhlaba kwezi officials nithi nazi nithume apha azikabuyi ukuthi zithu umhlaba nanku siwufumene then ke ngosingazo verify bajika abantu khulwa I think mna ndizifumene lena imibuzo ndiyicingayo naw ke ngoku nikule dilemma kukho le 130 into ifuna ukwakhelwa ifuneka yakhelwe apha umhlaba ufumaneke isolution ithini ke eniza nayo nina ningabantu bakanondulo nithi xa inokwenzeka olhlobo noko singakwazi unyamezela xa kunokwenzeka lena isolution yenithini hayi gqibela ngayo committee ufuna sinobakuqala nento nalento yokuqala kuthiwa i-MOU uqala nomasipala nokhansila wethu siyisayine siyendozi safika signature zethu sonke kuyo so that sizokwazi if then sihamba sanengxaki sizokwazi ukwenza i-petition because wona kokuqala yayiqonda uba siyathathwa into yoba sisuka kumhlaba ongengowethu obolekiweyo which means lo mhlaba sawuhlala kuwo sawungcungcutheka kuwo because umntu wathi uyawufuna siyanyanzeleka siphumele kulaa mhlaba aba bazabe behleli bona kwanondula behleli under circumstances zoba kuthiwa kwakwakhiwa izinto ezi-100 and something which means ithi le nto i-corruption yaqala iyaziveza kuqala. Okay, so uthi wena makubekho i-contract kule ndawo niya kuyo exelayo uba ningahlala for ixesha elithile but kube khona laa nto ithi
amabhangalo azohlala nihlala kula mabhangalo for ixesha ngathi nithi wazilandela leyo into ixesha elithile siyamova from that point to any point ayikho impossible leyo into siswam zakunika mkhulu housing wena uyaxoxa pha ndifuna abahlali wena ungu-housing uzonika zakho ingathi bayalahleka abahlali kwayinto yoba bathethe ngebhangalo bayalahleka ba-out of the topic because why apha samxelela ukhansila into yoba asilifuni ibhangalo asifuna usayina kwa icontract yebhangalo the only thing esiyifunayo ukhansila akhangele umhlaba bobabili kuphume some of us bathi nazi izindlu sizifumene zi-10 zi-20 zi-50 kuphume some of us kuyohlala izindlu baphinde bakhangele umhlaba kuphume some of us minintsi imihlaba nakomnye umhlaba nansi imihlaba eyinojabulani mina ndingangena izindlu ngayi-50 imake mamam eli xesha lasam iphumayo kuthiwa masithi for instance apha kanondulu lo mhlaba lona mhlambi ke kuzothathwa lesam kule ndawo izokwakhiwa le sam izobekwa phi izohlaliswa entweni izohlaliswa ezindlini izophuma apha ngesiko iyohlala kweziphi izindlu kwezi zabe zekhiwe kaloku kuzokwakhiwelwa unondulo no unondula sitheya akundiva kahle tasibhithi andikuve ndithi ibhangalo asilifuni kulaa ndawo bezawubeka ibhangalo mabathathe umhlaba bokwenza iyosaveywa into yokokuba kule ndawo yeyiphi na ilantuka istructure esinoma apha iyathatha so okay if ndiyayisummarize uthi wena maqale kuyokwakhiwa izindlu eziyi-10 noba ziyi-15 no elo nani then ke ngokuthathwa abantu apha basiwe pha but ke ngoku umntu okwi-construction uthi kaloku for instance if ukothathwa masithathe la amagala lapha and ndithetha just as umntu ke apha yabona if ndirongo right if kuthathwa la magala alapha ne kwakhiwe ezo zindlu kuloo ndawo ezaa zindlu zinamanzi zinombane naw xa wakhiwa for la magala lapha funeka kwakhiwe istrato funeka kufakwa amanzi funeka kwenziwe le into so ayizokwazi ke ngokufakelwa only for la portion so nithini for uba funeka xa kwenziwa izitrato for lo portion mhlawumbi loo ndawo izokwakhiwa funeka kube sistrato sayo sikwazi uba zizitiparori zizise zonke ezo nto ezo kuze abantu bamanzi wakweza strato so nithini kule uthini ingenziwa njani leyo imali akanondula sasiyibonisa I think 11 million ayintoni 11 million encinci yayingaphezulu but sasiyibonisiwe siyiboniswa ngutata uNqoyi kwamasipala into endithethayo iyi-1 ugwena unocontract xa engena uyatshaja ndithi uyawuziva uba uzawusebenzisa malini nala nocontract laa mali mosimile yeyakwanondula andithi uqhuba ithenda yakhe ngalaa mali uyanikwa imali ayijiki uyaqhubekeka meanwhile unocontract eqhubekeka oceba bawufumene umhlaba kwenye indawo uyahamba semnocontractor uyokha kulaa ndawo uyaphinda uyathatha imali uyanikwa or else bangabasayibona uba ingxamile kunothathwa noba ngonocontractor ababili omnye uyakha kwenye icala omnye uyakha asiyibi le mali imali akwanondula yakhela unondula isebenzela unondula we just protect into yoba le mali mayingahambi yenze umsebenzi wakwanondula liyehla inani liyehla liyazefika kule 138 iyamuva la 138 kuyangena kwizitrato zakwanondula imali isekhona because akuzothathwa yonke la 38 million inikulo contract oyi-1 ndiyaniva siswam ubuyile mna ndithetha ngento yaka-18 ka-18 kubone phaa long time kwa-18 yagenqwa yonke laa ndawo kwafakelwa oopayipi kuqala kwafakelwa izitrato kwafakelwa ezaa nto zonke then kwangona kwakhiwayo se amanzi ekwazi uhamba phaa ndithi ke ngoku kule nto iza nomama lona yandasenda kum if kothalwa le portion ngapha funeka bonke aba bantu bale portion of which yenza isense kulaa nto ayithethayo bathathwe basiwe kule ndawo athetha ngayo kwenziwe loo portion yonke because ayizokwazi ukwenzelwa for abantu abayi-10 funeka yenziwe yonke upiping yaloo line masithi for instance if izoba sistrato esi sorry if izoba sistrato kwenziwe sonke so strato yonke loo block
ayikwazi ukwenziwa ngapha yeah understand but mhlambe siya understandana ke ngokoleti elo hlobo ukhona omnye umuntu that's option umama uthi ibimela ba ingenzeka xa inokwenzeka elo hlobo ukhona omnye umuntu obonela ke sisi wam wena uthi isolution ingayintoni mna Taswich ukubona uba kudala sithethela ngento umasipala udlala ngathi side sibhidakale noba singathetha sithini Taswich ngokuba ekugqibeleni bathi sebegqibile ngathi into mna benzayithetha sacela umasipala imali yethu ngeke ijiki makasifunele yena umasipala umhlaba into sifunayo kumasipala ngumhlaba ngoba into basiqalele basajika imali sayijika imali ngoba kutheni and le mali ayo yami okugqibeleni Taswich na imboniso yami ukhona umhlaba umasipala makasikhuphe imali yethu axelele umasipala mosathetha noceba bethu unobuza komnye uceba noba ngulowa walawothi ba awunayo nje ipiso omhlaba ukuthi abantu bakwaNondolo bakhele na imbono yami mna umasipala nguye and Taswich bathethe into oxoxa ukuthi asifuna ukwakhela singade siguge solusa abantwana apha kanti sangafuni izindlu ekugqibeleni mos asinode sishiye namagali ke Taswich sohlala emabhangalweni uyabona mos kuvuza ngoku mntasi yabona umuntu ongena pha yeka nje ba uzele le ungakhala ngokubona into yenzeka sihlala ingathi andiyazi kuphi apha kwaNondolo kuthi qimpilili ngoku sizothetha that's why ke ngoku siqomba hayi masiphume noba senza ntoni ba singangafuni uhlala sihlale edakeni siwe kukho nabantu abonzakala jonga abantu abadala ababathethayo umuntu xa kwakuye ekliniki funeka kulento kodwa kwahlekiswa ubheluza wacela abantwana wani makwenziwe ibridge pha ukuthi abantu at ke ngoku akwazi ukuqabela umuntu omdala ubani ke ngoku umuntu ononyamezela lento Taswich uhlala egqwayibeni uvile siswami nansi enye into mani yazi what I've noticed is that umuntu ophuwa akanayo ivoice ne and ke ngoku iphinde oyena muntu uvotayo ngumuntu ophuwa because zonke izinto zibalula xa kusondele i-elections ezithile kuthi hayi masimbonile ngapha ya umhlaba simbonile but xa ungakavotwa kuthi cwaka uba thina abantu baphuwa bahlaya siba ngisusu apha siqobe sonke nyani asixotshiswanga uba mhlambi silambile esuswini sixotshiswa yindlala yengqondo yoba kudlaliwe ngathi iminyaka okoko kusenziwa lento okoko kusenziwa lento kudala meba siyakhelwa sinezinto esikhubeka kuzo sinentsimbi eseziyadini zethu esikhubeka kuzo zazibekwe ngomnye ukansila ngoku ya so ndiyayazi mna nale into ingangahambeli indawo okanye mhlawumbi ingakhona iprogress because yabantu abaphuwa xa uphuwa funeka ucinezeleke straight ube phuwa ndiyayicela mani because nyani bekuthiwa ngoba kuzobakho elections apha bezilule into zemhlaba kuthiwa ukhona ongaphaya ukhona ongaphaya kula mhlaba lo ukhoyo lo meba kwakhiwa kuwo ngoku straight up ogqiba kugqitywa yonke into yaphayana uthathwa abantu abathile bayofakwa pha alahlo bebethetha ngalo umanganga uyabo so ndiyayicela mani lento kayipushe Taswich uyithi because siphuwa nyani asokwazi uyipusha ukwethu if man mamela yo mama kumamele nezilola wena sisipheluza siswami ngifuna uze nesolution wena uyibona ubingasombuleka kanjani lento yalapha isombululo asikho umasipala makafune umhlaba njengezindawo zonke mose izindawo zine-RDP khange bayozifunela umhlaba abantu umasipala bafunele kutheni thina sizawufuneke ngoku sisafarishe ngomhlaba basawugqiba bona xa sibabiza ngoku bathi gqine into ethi imali yahamba kudala sibabizi iileta zomeya oospeaker oochief whip omfazwe zilapha kuthi zange basihoye ngoku bathi gqine sebesithi imali yahamba nazi khona ukugqibela masifumane ukugqibela then ndifumane wena ke housing ngubabalo Masebenzi bakwazi ukuvela uba Masebenzi ngenene nangenyaniso mphathi ngokheli konke okukhulunywa apha nokuthethwa apha kwinyaniso ndiyawuqinisekisa nakufundisa ukubana abubuxoki okwesibini ndiba newari uba ezinye izinto zingafuni ukuvela apha Ncakasana ngo-2024 bezilapha ii-officers kule rent office zaka-NU2 promising us besixelela babe khona abahlali not the executive committee obhuti ababepha benxibe isutu ezintle eziphucukileyo bathi bayabuya in 2 weeks time that was March and or April 2021 iimoto zomasipala zazidwele apha kusiwa oMr March zakhankanya nakanye yayinguMeyi
towards local government elections of councillors. Ndiyabona ke into kokubana kwakuya kuvotwa nalapho bamka noko besithembise ngenqatha baphinda balehlutha. Mr. Martis wathi yena ufuna ukuthetha le ndathetha kuMr. Martis and ndiweke ndifihla wayephethe ibhuku engangani noba idayari ehlaza okanye navy blue wathi project kaNondula starts now. I-councillors zazikhona apho, the former councillor by the name Mr. P. Bamla and Mr. G. Gwebi Gosani ngabo bebekhona inclusively nezo officials ka-municipality ziyanothisithetha. Khulwa ndifuna isolution eyakho isolution yam ile. Yes. Mayenziwe njani ngohlobo sihlangene ngalo because ayisisincede apha si-invite municipality ahlangane nathi sithethe naye qobo gaga apha emehlweni alapha kwimiboko yendlebe mhlambe ayiva kakuhle sifuna municipality ngqo asisathethi ngale ndigqibo isishwaqa apha sifuna umasipala. The two councillors promised us that bazawubabiza andinawuqiniseka nge-time frames babazasifunani kodwa besithe besibawela uApril uba angapheli umunicipality oyi-officials zakhe ke afike apha citing sisoyikise into yobana uJune 2026 uyayivala incwadi masipala 2027 uvula incwadi yakhe sifuna into yobana bafike bangaxa bevula incwadi zika-2027 abathi Nondula out of context. Eyona nto masiyephethelweni ke ngoku uhlalile nomasipala wahlala nabahlali nikupha kwikomiti umhlawumbi eyona nto yeke lena cause abanye abantu bathi xa uNondulo engafuni le mali bengafuni kwakhelwa thina kawa 24 siyayicela uba masakhelwe sithina siready ya understand. I-question ilena ke ngoku uyenziwa iyakwazi umuva la mali yethi phaka masipala for uba kwenziwe iproject ihambe for isolution to akubantu bakaNondulo with abantu bakaNondulo at heart yeva mkhuluwa eyona nto necinga uba ingaze ikwazi ulanti yenza uba zakhiwe ezindlu ikwenza uba nihlale phansi nomasipala mhlambi sithi next week kuyaqalisa ukwakhiwa kaNondulo yintoni? Yinto yoba umasipala anyaniseke ezekuthi nanto endicinga umasipala funeka enyanisekile ezekuthi athethe nathi sibonisane naye ngale problem ayivezayo ngoku yena yoba umhlaba ukho into yoba yena mhlawumbi ucinga uba singenza njani ke because into esiyifunayo ekugqibeleni zizindlu zethu and abona abantu bazi-sole custodians zomhlaba ngabo abathi umhlaba ukho ngabe befama futhi baphinda beza kuthi neplani yoba ke ngoku okay xa umhlaba sitha sinawo eyona nto singakhabe siyenza uba le mali yena ingahambi yile nale abezinaplani babhizi nje basiyakutyhuza nje basifuna ukwakhela whereas ingabantu abaphethe yonke into because imali kubo umhlaba ukubo so nazo into endoyithetha mna kakhulu. So mkhuluwa uthi wena isolution yalento umasipala makazohlala nani nizokwazi ummamela exactly makeze ukuthi umasipala sakwazi ukuthela naye kakuhle and ezi zinto nizibekileyo zamabhangalo noyibhangalo nizokwazi ummamela umasipala. No mamela ke mhlikazi andifuna uyithembisa ke basakwazi ummamela xa ethetha ngebhangalo ukuthi because uba undivile sithethe apha ngeminyaka ndathi kungabi khona esinye isikwata camp apha sibe sokuqala isikwata camp thina esafuna umhlaba kungabi khona esinye sakhelwa isikwata camp sathenjiswa ngayo yonke le mihlaba akho ndawo singasithenjiswe ngayo thina but xa kufuwa makakhelwe thina ngoku thina abantu banqwakunqwa apha kubo ndizawuthenga ngolo hlobo uthetha ngebhangalo apha kuthi thina because inqwakunqwa apha kubo thina singuNondula thina ezinye indawo ezibhadlileyo bona bakwazi ukuzakhela umzekelo ivelwano bakhile evelwano kukho amagali phaya bathatha abantu babeke unit B bakhile eDakawa bathatha abantu babeke unit B khange kubekho umuntu kuthiwa uye ebhangalweni. Okay but xa ifika kuthi ngoku inebhangalo phakathi kancinci mkhuluwa so abantu balandikeni that's why nimeke le nto ba iyakwazi ukwenzeka uba kuthathwa abantu niyayiva ndiyafunda nami so abantu basekwezi ndawo ubuthetha ngazo bathathwa from phaya bayobekwa nezitshixo zabo bethethe izitshixo zabo bathuthwa ngeetrakhi zikamasipala bahambe babhoda bayogciniswa pha
abanye bahambe bebhoda. abagqibi baye ezindlini zabo mani khanime kaloku ndizama uandastenda lo mani umzekelo omncinci yes ivelwane ibinamagali ayi-421 yes kwenziwe njani ivelwane khange inikwe bhangathi kwenziwe njani ivelwane imuvile bemka abantu abanye bayobhoda abanye bayohlala komayini bakhelwa yagqitywa i-421 hours yimake sisiwami bamuvile abantu baphaya basevelwane phaya la 400 abanye bayobhoda abanye e-unit B babetheni babesuka ngumasipala kanye babetheni no babeyozibhodela ebeyozibhodela e-unit B so if kunothathwa laa nto asevelwane izokwenziwa apha ningakwazi ummamela umasipala dasbit asizokwazi ukummamela umasipala apha kwalento because why umasipala usiqalele direct izindlu zakwanodlas 138 so asizokwazi ukummamela because ukusuka kwethu umuva kwakhiwe that 138 thina ke xa sibuya back asisenandawo kungena abantu ipensionary nedisability thina ngokusiphele singabi nayo kwa nendawo yokuhlala siphinde thina sithi xa siyokhala kumasipala kuthiwe imali yanikwa unocontract wemka same as that thing iqhubeka eswimming pool izoqhubeka kuthi imali yethu imteno nocontract make just ulandika oledi ne uthi eyona nto ifiye yenu yoba njengobani lapha kanondulo xa ninosuka kwenziwe laa nto asevelwane apha nihambe kuthi uhambana banobhoda nokwenzeleni only kubuyela i-138 and now aba bantu bebeyobhoda ke bekuthiwa mabayobhoda abanandawo so eyona nto umasipala makaze nesolution dukuleyo khulu yeke nje ndigqibezele kule ndawo ya andiyiphazami into ethi bahlale eDakawa nasevelwane abantu bathuthwe from evelwane baya nezitshixo zabo ezindlini e-unit B bathathwe apha eDakawa kwashekela nana ndawo yayi-1 ntoni yayisheka yayi 160 eyayishekile eDakawa umzekelo kwasheka 160 la 160 yiyo yaphumayo yazifunela indawo zokuhlala around kwakhiwa ke ngoku eDakawa za over izindlu yangena yonke la wanto ibishiyeke akabikho umuntu ushiyeka egalini abezihlale kuyo obe i-overflow yabo yathuthwa ngumasipala ngeetrakhi zakhe sisiwa e-unit B inezindlu pha kwaqalwa ngayo futhi so la 300 kwaqalwa le ngayo 300 lapha kanondulo le overflow kule 130 into nithi maqalwe kuqalwe ngayo ku-accommodate yona ingasiwe emabhangalweni so maqale kujongwe yona uba iswaphi nifuna uxoxa ngale 300 qala side sibe nento ethi asivija apha kasithetha sithi umasipala akanayo nala option yoba xa esakhela le ndawo abe nezindlu noba ziyi-10 okanye ziyi-20 zoba athathe kwezi squatter camp okanye kwi-squatter camp azazi uba uzasakhela umzekelo nondulo masithi wakhela ivelwane zibe extra zindlu zaphaya ayazi uba sinetene sayithatha kwanondula siyise phaya asikabi naplan kanondula yomakhela but siza kwakhela yena ethubeni elithile sine-20 esiyifumanayo i-unit B unondula masimse phaya sine-20 esiyifumanayo eWestbank masimse phaya sine-20 esiyifumanayo elentukeni apha hlalo ayibikho laa nto ngoku xa kufaka le 20 kuthatha le 20 apha kweza space laa nto aseziphunzana kuphinde kugcwalisa abanye ukuthi gqiyena enye 20 impossible apha okay open space to add more kule nto ibigqiyothethwa apha ngukhoshi yonke le nto siyithetha apha ayintshanga umasipala uyayazi and eyazi le nto ithethwa apha abana way forward yokusombulula le nto but bahlali into endifuna ukuyithatha kuni nantsi yabo la mali pha le meli bayakhela unondulo ezincokuthi zifuna ukungcamla pha into bangela bapha so ibe kanti siyoyikiswa ba la mali izawujikwa. It's not because of that money will go unondula engakhange beka kanti iyawenza lo msebenzi wawo but ezincokuthi zifuna uba kanti ziya benefit. So mna ifear yam is that into ethi wena tasfit lwaphela ubuntu ebantwini ngoba noba umasipala
simxelele. For an example, laa nto ibithethwa nguwevof kuthiwa 3,501 rand besiqala uyiva. Yayiva ne? But ithi kongu-Starsfitch isolution apho ikhoyo. Umasipala if unokwazi ukucommunicate nathi abayeke ookhansila nathi sinayo imihlaba esiyibonayo esiqonda ubana singaqualify singamkhombisa nayo sithi kwekha kubheke phaa uqonda uba laa mhlaba ngokabani then ithi in uba laa mhlaba and ithi loo nto ayinothatha nexesha elide uyokuqoba ngumhlaba singakhange siye kude qala phaa kude kwalapha ikhona but abantu into abayifunayo i-one bafuna kwenziwe into efunwa ngabo whereas ingabantu abavotelwa sithi to be where bakhona today. So uba bangakwazi yonke le nto ayikhontsha later indala bayazi so uba bangakwazi apha kuwe uthi umasipala bypasse yonke enye iprocess aze straight ebahlalini makaze kuthi ufunwa sithi naye ahlale nathi phantsi because uTsvithi uvila omisemachizi sebesuka means that bayazi lento akho nto abangayaziyo nabanye bayazi lento but ingxaki apho ikho iprogress leba abanandlela yakuyenza uyayiva ngamabomi not because bana kutheni uyayiva sivaleleka Tsvithi ngaphandle ngazo zonke inkalo but asifuni bahlali I'm worried about umuntu onjengomama lo one 30 something years ehlala apha and now masithi ke ngoku le yonke le processes nizibekayo whatever I'm not saying yeyiphi right yeyiphi wrong you understand whatever isicinga esiyenzayo ibimela ba at least siyabacingela abantu abadala oba whatever at times you need to negotiate uyazi oba at least willing to give out enye into for oba ukwazi ufumana enye into. I'm not saying bayiphi na but kukho abantu into endiyoyikayo wena bahlali le ubona size apha yoba the more nihlala the more ninez debates zilolu hlobo you understand and with umasipala kukho umama nina niba young kukho mama abadala abalapha and ixesha liyahamba ngohamba kubo behlala kwezi ndawo. So I hope with whatever solution enindothi xa nihleliyo nomasipala because nithe nifuna uhlala nomasipala directly it will shorten izokwazi ushortenisha ixesha labantu ibimela ba abahlala ngalo apha. It must be solution ekhawulezileyo. It cannot be solution ethethwa ndim kuba ndiyoung ndithi ndinayo 30 years umama kanayo 30 years yena. Yeah, understand. Siswam ngafuna ucela wena ugqibezele ifu udala ke bhuqwa sadala nomasipala angakubam nomdla ohlala nomasipala nisenawo nqa yafika lo enxiba isuti yakhe navy asibethe sishe sithe fehle sincumile sibethembe liqinileyo ukhona wakhe wafika apha wathi umuntu onomhlaba nawo umzekelo uba ndinayo isite ezilalini ingakhona imali endiyinikwayo yoba ndizakhele ndaxa ndiphinda ndiyibuza komnye weofisi ofikileyo zangayazi usabuya namhlanje okwayithe uyabuya nempendulo but kwaku-ofarishiwe uba zikhona isite I mean umuntu angaza nayo isite yakhe kwinto ndawo anesite kuyo anikwe imali ngumasipala ayozakhela zezinye ke zezinto endibawula uba ungathi kakakudityanwa nomasipala mhlawumbi xa ibuzwa nguwe ngale nto ndiyithetha bakhona mos abantu abayaziyo le nto ndiyithethayo. Okay yazi siswam I think mhlawumbi we might be on point kule into uyithethayo kuba ithetha ethi umhlaba mkho masithi ke abantu ngulo 138 onophuma apha and the question yoba ezi zindlu zakhiwa ngamalini le ezize 138 and a solution will be if awukho lo mhlaba why don't aba ke ngoku wenziwe obule plan B yakho bahambe bayokwakhela kwezi ndawo ngale mali mkhuluwa umuntu oze nesite esithi nansi indawo ndifuna ukwakhela wathi uwilling ukhupha 160 anike umuntu ayozakhela andikhumbula kahle le nto ndiyithetha. So a solution ingayileyo into ningayithatha isolution elohlobo ingalicuthi nani abahlali bathini kwisolution elohlobo ethi ambozikhangelela nansi 160
15 is a very good solution. Ushiyeke la 130. naye umasipala njengoba bendithi nazi-sole custodian zale mihlaba unosikhangela umhlaba athi abafuna ukuphuma apha nawo umhlaba othile abangazakhela bona nazi-sites phaya endingamnika kumntu azakhele phaa enantsikeni nanku umhlaba because umhlaba uzawufela uthi wena nakumhlaba uhlala lapha kuthiwe umhlaba womntu ngomso yena umasipala yena wazi umhlaba ngokabani itasivich makakhangela umhlaba akhupha abantu noba uzawuthi omnye nazo ii-sites ndinazo endaweni ethile abantu bafuna ii-sites bazakhele phaa ndibanike imali yabo bazakhele phaa umntu kungalunga nanjalo ukwenza basiphungule linani loba nonke kanti nijonga uba ndinakhele kumhlaba endizawuphinde ndiwufumane endingawufumani. So uthi Mkhuluwa, at least it's something abantu bakanondula abanoyiconsiderisha lena into yoba xa lo mhlaba umncinci lolu hlobo abantu baze mhlawumbi umasipala aze nee-sites athi endaweni ezithile zikhona ii-sites ngubani o-prepared nantsi 160. Hayi singayi. Ningayi. Hayi singayi. Hayi ke.